Parek rok parek rak amat. Pini neliphan si nang lek kok. To labangso amei charipon. Hemphu kehai, lapen labangso amei along kachophapon, ilitum kejongpon alohi sarpo Monin Rongpi akehai, lapen anprat adak kadokave chetong rap idi sar pen danglok pini ilitum si thi pen kipi ma chehang soi soi ma chetong soi. Pu kachetong an arat. Non ye neliphan si paduke open arting dung boy ma nang hodai kok lo jo. Ta. Nangtoi, nangtoi ma neliphan ta special alam thebon jo akaprek ke nangpatiji kok tap thebon. Neliphan nangpi bong open nangpi jat ma pu. Labang do. Neli la ningje delang ho. Ladak kejongpon ke ajeng jiri pusi rong jo. Pini abang ke. Chuneng chuneng isi le belek he. Tang pining abang ke lason si nang hodai kok. Date abang ke 15, lapen ke 1, 2020. Kali ho, Date ke Chinglum Amei. Karlitang Sarmen Bey. Dolang bo, dolang. Asopo Karlitang Kangbura Bey. Kali ho lo, amang ho lo, kahimam bom lo ke. Karbi ajutang along kenangsot ningdok phi ningdok, phu selet phi selet, phutung phu phi, po pei, loksar nisar, phi phili asar, rek asar, ong nihu do-an mate phutung lapen uve kepangdom anparta kedo adim, kevang adim ke kachechini kenangsot alam aphuthak ke Karbi ajutang along akenangsot dovek binong pu kiri kangtung lake pini kachetong ason henlo. Karlitang Bonglong Bey asopi Karlitang Kali Beypi Hanse Arlong achor mate Ramiji apiso Senta lapen Karlitang Sarmen Bey asopo Karlitang Kangbura Bey lapen Sangpi Kave Teronpi lapen Karlitang Sarmen Bey asopo akebisi akehai Harsing Bey atum kedamtang Ingraji 9 10 1994 anong ave apor ahut chingki chethan pen netum aphusar aphisar aloksar anisar atum amen ne nena tokdun long an amen. Cholo, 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 cholo. Karlitang Sarmen Bey asopo akehai Longsing Bey Mondol abang ta kedamtang Ingraji 23 6 1996 aningkan anong ave nisarpi Karlitang Kali Beypi along puthot phusar phisar atum amen ketok chepakeng dunthulong lo. Kedamtang Ingraji 11 lapen 2 2006 arni Kongjuk Athoi Monsing Lekthe arong akehai Longsing Bey Mondol asegun abari along tangka phoket inut along chirungsi nokhum chingrum mate ningkan esek pen ephong picnic kecho ason padoponsi chetongpon padolo. Kecho kejun ahut chingki chethan chingvaiponsi aphi ke itum ke hanjor kiri kechipe achot apot itum ke paper hanjor available. Kiri kechipe achor pusi amen chi-irponlo lapen penang an aningkan ke lapu pensi chetong pon padolo. Lason chetong bomsi kenangsot DKS Biki-ik, Bidum, Beronghang keplang alam chethan patinosi aphi ke itum ke pulote BKS pusi klangdaklo. Lasi BKS Chingrum Amei pusi kejalin bangphu atum a-committee sengpon nangkoklo. Lasonsi non pini anke arta ningkan 14 kechok. Pini kan ningkan 14 lo tang puli kechok. Ningkan 15 kengkam kachejor pon longlo. Kecheng ahut BKS Chingrum Amei along jalin bangphu atum angbong number 1 Sarmen Bey, Karlitang Sarmen Bey, apo Karlitang Dun Bey, Phuloni, Bidum keplang atomo kethan abang. 2 number, Karlitang Hemari Bey, apo Karlitang Bongbong Bey, Dikok, Beronghang Bilindo keplang atomo kethan abang. 3 number, Karlitang Longsing Bey, apo Karlitang Sangrek Bey, Jaipong, Phuloni Circle along peon lapen kecheng pen ta meiphu arpu pensi arong chevoi nanglo. 4 number, Karlitang Sarthe Bey, apo Karlitang Sangrek Bey, Jaipong, electricity along chokamar choklemdun longlo. Karlitang, oh, la bangpho an kepleng abangke Karlitang Sarthe Bey, amen Sarsing Bey puta dochirang, apo akehai Rongbong Bey, Kongjuk Athoi. Ahut isi council along peon achokamar ta choklemdun longlo. 6, Karlitang Sing Bey, apo Karlitang Sangrek Bey, Jaipong, phutung kepangrum abidi ke kiri abang. Lapen 7 number, Karlitang Harmon Bey, apo Sarthe Bey. Kuthepi alangli kedo ke jirung cherek kelongpon abanglo. Lapen kacharli akrong BA pass pensi arong chevoi nanglo. Lapen 8 number, Karlitang Bura Bey, apo Karlitang Kangbura Bey, Amtereng asor. Lukhi keplang mate lukhi kerim akrong atimo kachini abang. Latum an ke sangtet dorde, sangtet che-en dam tanglo. Lapen alangtum ta penang an atomo ke BKS Chingrum Amei along nangcherap nangchetudun longlo. Puthot sayang deng. Lake group song le do ason de, lun kelun angdeng do kedo yo. Ne ke lun ke lun ke thekthe koson lo ha. Lun ta lun. Nang mas luko. Koson ma koli. Dak ke 1 number jo nephan ta ako, puthot sayang deng ko ako nephan ta agenda do chela. Ne lun ne da sang lo komat ma mane la. Morning award lo, koson lo opening song he. Lun abang doson ne mesen lo. La-ansi BK, B Kro Terang keplang. Jo lamo pen agenda atengsi nang kahodai jo. Anke 3 number abangke ketok pen tomo kepangrum. Jo lahei ta jongsi dolo tangte pini ta submit tekang nangle po jo. Item ma kali. Oh, nong-e kepajir angdeng ta dojo. Kali tirikam ahemphu aphan ta kopine pinangji jo. Arta ke-ong, old age pension ta do kali jo. Old age pension ke ake hai Rongbong Bey. Rongbong. Alang ta old age pension longji lapen ke Habe Bey, Bomrui asor lata old age pension longji jo. Lapen ke 3 number ke ako kechengsi angdeng satlang class 10 2019 aningkan ke-un dun anongnam sami sampri bepi aphan ta kopine anongnam pinangji laphan ta jo. Joi kali, joi, jethana kali. Ok pran alamthe aphan ta ako nangpathan to jo nephan ke. Hey. Lapen ke BKF along pini pen kedodun lapen kepatirpi dunji mane la committee along dodunpo pulo tangte dak ke ningkan isi pen 300 lata paklang pon dak nangji pu jo bang nephan nanghodai ke. Chenam chenam halai kene Karbi Abojar along abi na along pen theklongle. Lake mati, lake ekdom paker karpi ke bang lake. Ladak partet tahai lo bon la. To, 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 to. Lapen ke khoros bujos do ubon kali jo, tangka keklo bidi ta dojo. Mo ining samjin te tangka ta klodun long. Kacherap chedodun aphan he. Ba kule ason son alam apta ta kuni si do chule lang jo. Than nanglang to jo. Puthot meiphu aphan ana si jo po kuli ne lok si no tai jang da jo pangcheng ne. Oh, kuli. Dan lo. Son ma ho. Lun pen kangcheng kila lun pen lo. Kuli ne ke nahok na lun le, lun le pilang le ma kuli ho. Bo son lo. Bongoi so, bongoi. Dan le pala ke keng le me pila lun le na ho dai de. Ka the cheng ve pong se ve ko.